Dem weş. Ez hêvî kena şima, ma û ma pêro pîya mîyon xêrweşî, selametî û zerrweşî di. Êr ez ûma onc bîyo meyman misafirî şima dêm qelem id. Mi şima rê êr welatî Sosunon Sipîyon id Fînlandîya, yanî Beyaz Damaklar Ülkesi Finlandiya, kitabî Gregorio Petrov, mi açarno zûnî Zazakî û ez şima r ûna zûn leti leti, in letê newin o. Ewilî ez şima gel temaşekaran r hurmet xwu biyarî zûn, şima kumo ko kum het, kum ca do welat id û kumo ko kum ca do îte ra heton uca, ez silamon xwu yê germinon şima r bişaw. Û ez biyêr meselê welatî Sosunon Sipîyon. Welatî Sosunon Sipîyon id Fînlandîya. Letê newin. Qij û dadî buebî pîl. Snellman û ombazonê yî guerê hîşarbîyayîşê Fînlandîya girêdayê qijon o. Sibay Fînlandîya ho neslon newon, gencon û qijon dest id o. Fînlandîyaya k yi hê xeyal kenî, ina Fînlandîya r neslî newi, genc umud î. Genc Snellman ir hem eşq îv, hem iz yew xof, yew terseko pîl iv. Snellman zonenî k sibay hê gencon dest id ê. Ya welat pê yina beno rueşn, rueşnayî d beno zergun, ya giz welat hunca pê yina tarîyê cehaletî d puyeno. Rê bînî Snellman gencona qeherîyenî, cîrgênî tira, xevêr tira denî, la heto bînaz cemaet id pêrî gencon gurêtên, gencon het vindêrtênî. Cemaeton id pîlon vatên gencî inkê heşerê, tevrê, temelî, bêexlaqî, ina nesla peyînî ra yew umud nîyebeno, in gencon ra merdim nîyevêceno. Snellman gueştarîyê yin in qalon kerdên û yers bînî. Û vatên belê, in gencî ina nesla peyin mehkem nî, tevrê, bierrê, temelî, la in sucî gencon nîyo. In eyv, eyvî şima yo, şima pîlon o, sucî dadî buebî yo. Şima çinê do gencon û qijonok, çinê şima tira pawênî? Çi qeydi yew terbîye, sînî yew exlaq şima eşto qijona ver? Şima çinê romitok, çinê pawênî? Eg şima bezrê exlaq nîyeromit se, sînî gera exlaq zîl bido? In eyv, eyvî şima pîlon o. Şima qijona wext xwu nîyevîyarnenî. Dadî heton şond ha didîqudîyê mehlad, ya giz şitiş ritişî kê, cil û cuel, firaq kuelid, non potişid wext vîyarnena. Buabî ha xewatid, tîcaretid, memuratîd, ya giz qehwexonod, kaxit kaykerdişid wext vîyarnenî. Kes qijonid elaqedar nîyebeno. Inir weqit nîyevînenî, hem qijonid wext vîyarnayîş, qijonid elaqedarbîyayîş îcab nîyevînenî. Qijonid xeverdayîş, heyatî yin sinî ho vîyereno nîyepersenî. O mabênî ra di deqê kenî xo varar, dest kenî sarir, maç kenî û yo kak nûnî dest a, vûnî de şuê pê ena kaka kay bikir. O qede xwu ra fînenî dûr. In yeno menag, yeno o menag, şuê, mi çimûn ver ra hesrev, şuê. Se kenî bikir, mi rehet verd. Qijtîyê însûn zê yew yegeya herra xom a, çi bezri bêrzî ci ew zîl dûn. La şima pîlî qijûn, qijûn ra hê dûr vindenî. Çîyek, cê çîyek nîyerumenî, in yegawo delal buri verdenî, nîye bezrê gul û vil rumenî, nîyez bezrê xelî erzenî, nîyez berzê holî tede rumenî. Nîyez kalûn kulmi kenî, yega da ceracuar, xulyer, calî û teli har beno. Yeno ina menag, qelbî qijuno pak, aqil qijuno veng, pê rindî, heskerdişî û holî, pê exlaqîyo ko pak a de nîyebeno, veng maneno. Yanî qij hê pa dadî babîya cuyenî. Torî way û birûna yew ked şuyên miqatî pê bena. Wero weş ci deyeno, la zê yetîmûn hê benî pîl. Her kes ra qerifîyayê. Her kes ho qedê xwu têgêreno. Qalon girdon keno. Şer û şamatê dinya û xevat û qoxê bîlesevûn ûnî kîye û qoxê dadî babî yin heta beno. Çe kes xem nêkeno. In hal aya dinyê qijûna qijik id sinî yew tesîr virazeno. Inê ser çew sari nêdejneno. Eg mehlad kuçûn id yew binêk çuep erd bimûn se, pîl cad qerqilyenî, vajyenî, vûnî in çuep sîhetî însonî r taliko, nêweşî virazeno. Raşta zî vûnî. La nêweşîya gi zerrey kîyon id ha virazyena nêvînenî. Sarey qijuno pak id çiqasyek çer çuep hê erzenî pîyeser, nêweşîya gi hê pê destî xwu ya nûnî pîyera nêvînenî. Hayê xwu nî. Çiqas fiilî xiravîk estîk, qijûn ra vûnî ina xirava mekire. In guno mekire, Huma to ra yers beno. Qij ra vûnî. La yi pîyorê ay fiilûn qijûn verd kenî. Qij ra vûnî zur mekire, Huma to ra yers beno. La qij vînenog pîlî yi hê zur kenî, xîlaf vûnî. Qijog ena dirreyê vîneno, sarey yi yo qijik beno tîyemona. Hîn pîlon xwu ra înûnc yi nîyemoneno, vatey yin peri nîyekeno, hîn holî zî vajî qelda pê yena fomkerdiş. Qij hîn îtîbar pîlon nîyebeno, nîyedonî. Vatey yin nîyekenî, yin dima nîyeşino. Hîn eya dinyê yina qijik şîyaya ra. Qehremûn yin merdî. Zobna mintiqon id xwu ri gêrenî yewna dinya. Zaf rêz kuçon id, mîyon gemar id xwu vînenî. Vîn benî tede. Dadî babî hîn dima vazdîz peri nêkeno. De mi ra vacên, in qij kum vist in hal? Yi xwu ver riyar ra vejyê. Nîyo şima yî eştî binî riyar. Mesulîyetî in qijon şima yê. Ina westatîyag in riyar viraşt, in qij tira şî, şima yê. Ina westatîyê dadî babîya pîlon a. Qijûn ra heskerdişî, hurmetkarî û îtaetkarî mepawênî. Pê zuara, pê cebrîya şima rê hurmetkarî û îtaetkar nêbenî. Eg şima mehqul û zunayî tîya bigêrî se, di rêyê ra dûr se, qij hay hay şima rê îtaet kenî. Her çî pê fêkya nêbeno. Qal û hal gera yewbînî ra çepraşt nêvî. Sermînî pêxmerî Yahudîyon Hezretî Musa rojek Sînad şonatîd vînenok yew şelê bir ho vêşeno. Vînenok in şelê bir demêko derg o ho vêşeno la nêkemîyeno. Eceb moneno, tira beno nizdî, wazenok vînê ke ina çi hîkmet a. Demo ke tira beno nizdî, xeyb ra yew veng yeno. Von, ey Musa, solonî xwu yo xwu pêra vej. Çimok, erdo ke ti hê pay nonê sera, in erdêko qutsal, muşerref. Ina meseleyê Hezretî Musa de yew me'neya xwerî, yew dêrsêka pîlag eşta însonîyetî ver. Yena ina me'nag, însonî ke hê yew gureyo muhîm kenî, lazim o ke pê tedbîr û temkîna nizdîyê ey gurîv. Pê deston leyminona nûnî sîyerîn nêferikeno. Biferikîz nîyeno wêr. Gurê muhîm pê deston pakona virazênî. Dadî babî yê ke hê qijon kenî pîl, eg hîşarî muhîmatîyê in gurî nîyêv se, eg nîyozonîg in îrsî neslê yin, kê yin, sibay in welat û cuyayîşê însonîyet ho in qijon dest id o. Eg ina zonayê ra mehrûmîv se, xwura pê solon, qefçakalon û pê deston lêşonona dest kenî in gurî. Alawênî. Pê qalon vengona gêrenî terbîye bidî qijon. Qalak vûnî yewna qedîya, hal û têgerayîş yewna qedo. Û wazenê ki qijî yin pelon xwu rê di bifirî. Vûn, ez wazena ki dadî babî qijon ra pers bikir. In qedo ki şima hê in qijon kenî pîl, terbîye donî û şima hê vûnî ki qey gencî ma ezmonon id zê qertalon fir nîdonî. Şima raşt ya in qij zê mîrçikon firdayîş musnê? Yon şima pê deston xwu ya pelî qijonê xwu şikitî? Sawa demog in qij şima benî pîl, narê şima yinir kar gure gêrenî, cir yew îqbal pîyeranî gêrenî. Lajonir memuratî, muhendisî, gurêko rehet gêrenî. Kênonir iz gêrenî merdimêko, mîyerdeyêko dewletî, zengîn gêrenî. Ena qedêka şima wazenîk eya kêmasî telafî bikirî, hem iz rehet yew heyat ci ri pîyeranî. Tomakarî û îtîraz û serdestî ci ri wazenî. Mesulîyetî xwu en qede ca ardiş wazenî. Ena nixtad vatê Lev Tolstoy kueno mina ver. Tolstoy vuno, sebebî ena gijolekê dinya, in heyat, ena yag her kes xwu ri gêreno yew heyatêko rehet, dewlemend, zengîn. Çow nêwazeno pê cehdîya, xewata, pê xîretîya xwu biresno cuyayîşo rehet, zengînî. Her kes gêreno heyati ra cê çîk bîger biqerifn. Ço nêgereno cê çîk bidi ci. Heyatîr, dinyar cê çîk peyda kir, biyar meydon. Zafiyê însonûn yew bêxîretîd, yew mîskînî temelîd pê neheqîya heyatid ca donî xwu. Cêyog heq nêkerdo tede ca genî. Û me'nê heyat ina neheqî di gêrenî. Wiharî in terbîyê. La in terbîye ho ça ra yeno? Ma pîyor zonîk qijtî ra, dadî babî ra yeno. In însonûn bêexlaqî ra nîye dadî babîr, nîye welatîr, nîye çowîr yew feyde nêyeno meydon. Nîye hurmet, nîye îzan, nîye saygı tira kar nêkueno. Çimog tê çînik. Ti çinêk birumî, ti ey çînenî. Ti çinêk pojî, ew yeno sifrî ser. Ruhî û aqilî qijon eg pê rindî û holîya pê de nîyevse, pê aqilîya exlaqî qij nîyevawî se veng maneno. Zê beyarî gerzinik û teli tedi har beno. Dadî babî wiharî qijon, inê mekirênî. Ina xiravî nîye xwu, nîye qijonî xwu, nîye z in welatîr, ina miletir, ina xiravî mekirênî. Ina têna yew eyb nîyo, in yew suceko pîl. Ina mesela meselê kê şima têna nîya. Ina mesela meselê pîyorê welatî ya, pîyorê însonîyetî ya, pîyorê milet a. Sawê pîyorê milet, pîyorê însonîyet, pîyorê dinya ho qijon gencon dest do. Pê in qijona sawê var benî. In welat id sinî yew îdare pîyeraney wazenî komunîzm, sosyalîzm, teolîzm, qanûnî en holî zi rueney feyde nêkenî. In qij mayêk siwa in welatî îdare gera bikerî, eg pê exlaqya, pê holî û rindîya zihîn yin barkerde nîyo se, qet yew şekil îdarî fêdi nêkeno. Parlamentoya en hol iz rueneyî nêeşkena yin cehalet û sefalet ra, mîskînî ra bixelisne. Memur Milet bîye qîmet vînenî. Nazir benî zûrker, wekîl benî kelparçi, mektevûn id kuarfomî bena hakim, medya bena qehp muxtedîr dest id. Dima, in hal id milet iz îdarê dewlet ra kuena dûr. Xwu eîdî in îdarî nêvîneno. Vera neheqî d çinê gu dest ra bîyer şikneno û şoneno ra pê nefret û xinca in qeyde hereket keno. In welatî şimayo newe, Somîya newe şima ra inê nêpawena. Somîya newid, Fînlandîyaya newid, îqbalî hîrê, xeyalê xwerê. Îtya d her kes gera mirdiv û rehetiv. Yew huzur id sefalet ra dûr kuri. Her kes, her kes inê guerê gera têbigêr. Bixebitî. Snellman û ombazî yê in fikrûnî xwu her cad, her firsat id ûnî zon. Bajaron, qezon, heton dewon id in qeyde konferans donî, milet iz pê yew elaqaya, dîqetya gueştarî in fikrûn kena û muhesebê xwu kenî. Kêmasîyê xwu vînenî û ci ri çare gêrenî. Semedî talîm qijon, terbîyê qijon, me'lemî zonayî kuenî hereket, dew bi dew gêrenî, ders donî dadî babî, ruhî qijon û tenik ci donî surasnayîş, terbîyedayîş wisnenî pê îlmîya. Sînîyag yew muhendîsê zîreetîg dewijon wisneno darê fêkî lurkerdiş, hem îlahîyatçî hem iz psîkolog, ew qede qê terbîyê qijona ders donî pîlon, semedî welat û mileta merdimî zonayê sinî benî pîl, inê musnenî û ina xîretê yin sêr xwu gena. Qijon ra heton şekil aîleyê Fînîz newi ra îlm sera dîyesonê xwu vawenî û verî welatî xwu o şîrin, verî welat xwu yo şîrin hetî îlmîya, hetî rueşnayîya tadenî. Îsmaîl Kuertewij, Dêm Qelem. Belê. Inê Fînlandîyan, Snellman, Fînlandîya, ina meseleyê Fînlandîya, rueşnbîyayîşê vera îlmîk verî vêr Fînlandîya tadayîşî, in hîkayeyê yi, ina meseleyê yi raşt e yo, tarîxo, kî çî Gregorio Petrov, Homa xêr xo bi ci, Homa ef mexfîret bikir, ez yin vuna arda zon û ma tira yo ders vejenî. In hendêkik sînayîşê welat hendêk iz muhîm dîn û sînayîşê welatî muhîmatîyê qijon, muhîmatîyê terbîyê qijon û exlaqî qijon çiqêdik çîko en muhîm yeno dîyayîş, ew qede ew muhîmatî ra ci ra bên nizdî, semedî welat ya. O semed ra ez vaj, ez wazena şima rê yo şîîrê xwu zî biyarî zon û xatirê xwu şima ra biwaz. Madem kî ma welat sera şî, ma welat ra yo şîîr vaj, zergunayê xeyalon min o welat. Ma xeyalon xwu şima rê vaj. Zergunayê xeyalon min o welat. Tedi aken gulvil û sosin, tira gêrên zerec û xezal. Tede winên mîrçik û bilbil, zê şarbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolyek, kerd vila her yo hêtyek. Nêbi warê qet cihêk. Zê qêrîyê Ehm Xêl ey kaşona, aliqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwu d. Kuçûn şarî di monen tarî û tênayê xwu d. Cemed besten bîya lehîf xerîbîyê xwu d. Hîşar ben talê qirikê xwu d. Zê deştê mêrmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Dêm qeleme di bimûnîyen heta honê dêm qelem.